Tout ce que nous sommes incapables d'accepter, d'aimer, de savourer avec reconnaissance devient poison. À l'inverse, tout ce que nous savons chérir, tout ce qui nous insuffle de l'énergie, représente une source de vie et un trésor. De Hermann Hesse. Il faut habiter poétiquement la terre. De Hauderlin. L'univers répond constamment et avec obéissance à nos pensées. Que l'on voyage rapidement ou lentement, le chemin est préparé pour nous.